Zaman hayır olsun, GRT kanalında haberlär, studiyada çalışêr Marina Topal. Parlament opozitsiyası, soţialistlerin hem kommunistlerin bloku geçirdi açık seslemekleri kanon proektä görä, angısınnan PAS partiyasının deputatları çıktılar ki, enseyiş günü mayın 8-indä bakılsın. Tema ilerleder Galina Moreseva. İlkin proektä görä PAS partiyanın deputatları teklif ettilär enseyiş gününü, angısını şindiyä kadar adetä görä bizim devletimizdä mayın 9-unda kutlardılar, diiştirmää onun adını da koymaa İkinci dünnä cengindä raametli olan insannarın anma günü. Da nişannamaa onu mayın 8-indä, nicä Evropanın başka devletlerindä. Taa sora deputatlar PAS partiyasından Sinkeviç hem Davidoviç giriştirdilär diişilmekleri bu kanon proektä. Onnar teklif ettilär ki, koymaa bu yortunun adını enseyiş günü hem İkinci dünnä cengindä raametli olan insannarın anma günü. Ama bakmaa onu mayın 8-indä. Bu üzerä parlament opozitsiyası, soţialistlerin hem kommunistlerin bloku iyün ayın 8-indä geçirdilär seslemekleri bu kanon proektä görä, neredä pay aldılar cümnä kurumnarın hem toplumun temsilcileri. Moldova Respublikasının veterannarın sovetin bakışını bu kanon proektä görä açıkladı bu kurumun azası Yuriy Erömin. O söledi, ani bu kanon proekti böler insannarı. Поэтому мы категорически против этого законопроекта. И Biz hiç diiliz kayıl bu kanon proektinnän. Biz mayın 9-unu, enseyiş gününü, nicä kutlardık, ölä ötää dooru da nişannayacez. Hem dä isteerim, parlament işitsin bizi, ki avgustun 24-ü hep girsin yortulu günnerin sayısına. Zerä bu günü Moldovayı sovet askeri faşist okupantlardan kurtardı. Было включено в перечень праздников освобождения Молдовы от фашистских захватчиков. Veçe cümnä kurumun başı Alla Lihovetskaya-Guţul kendi sözündä nişannadı, ani bölä önemli soruşta, ki enseyiş gününü mayın 8-indä nişannamaa, ama diil 9-unda, nicä şindiyä kadar, lääzım mutlaka referendumu geçirmää. Hem dä çıktı taa bir tekliflär. Каждому депутату парламента Республики Молдова, независимо от политической принадлежности, взять шество хотя бы по одному воинскому памятнику. Teklif ederim parlamentin herbir deputatına, bakmayarak angı politika partiyasından o, almaa kendi üstünä makar bir anmak taşın tertiplemesini. Eminim, ani herbir deputatın var yakındakıları, hısımnarı, angıları pay aldılar ya da raametli oldular bu çirkin cenktä, da beki ozaman bu iştä taa az er populizmi için kalacek. А значит, на деле останется добрая память, светлая память для наших потомков. Moldova Respublikasının Genç gvardiya cümnä kurumun azası Nikita Ramenskiy kendi sözündä urguladı, ani Moldovanın hepsi yaşayannarın borcu anmaa İkinci dünnä cengindä raametli olannarı da yapmaa ölä, ki cenklär bizim topraklarımızda olmasın. В особенности в сегодняшние дни, в подобные моменты необходимо оставить былые Haliz bu günnerdä biz lääzım örnek alalım bizim dedelerimizdän, angıları ozaman pek birliktäydilär, pek girgindilär hem ruhunnan kaaviydilär da enseyä bildilär. Büün 78 yıl geçtiynän biz dä lääzım raatlıı koruyalım Moldova Respublikasında. Moldova parlamentin deputatı Gagauziyadan İvanna Köksal şükür etti açık seslemeklerin hepsi pay alıcılarını, ani onnar açıkladılar kendi bakışlarını, ne onnar düşünerlär bu kanon proekti için. Hem dä teklif etti danışmaa parlamentin hepsi deputatlarına, ki kabletmemää bu kanon proekti. Очень признательна вам за то, что вы были с нами, за то, что вы высказались. И самое верное решение в данной ситуации будет наш... Pek islää, ani siz büün geldiniz bu açık seslemeklerä. Da sayêrım, ani en dooru olaceydı bu kanon proektini çıkarmaa soruşların arasından, angılarını neetlenerlär bakmaa deputatlar gelän oturuşlarda. Поправку, с которой они вышли буквально сегодня. И хочу однозначно заверить, что мы потомки победителей, и мы этого не забудем. Lääzım nişannamaa, ani büünkü parlament oturuşunda soţialistlerin hem kommunistlerin bloku çıktı tekliflän, ki çıkarmaa bu kanon proektini bakılan soruşların sırasından. Ama PAS partiyası, angısının çokluu parlamenttä var, kayıl olmadılar bununnan. Ukraina hem Moldova işlettirerlär plannarı, ki iisiltmää demir yol tariflerini Ukraina agro malların getirmeklerinä. Bu iş verecek kolaylık Ukrainaya kazanmaa, ama Moldova demir yollarına zeedeletmää tranzit getirmeklerin sayılarını. Bu iş için söledilär komuşu devletin çiftçilik ministerliindä, haberleer mybusiness.md. Bundan kaarä bu karar yardım edecek rumın logistika infrastrukturasına da. Gelän aftalarda yıllarda Ukraina hem Moldova demiryolları lääzım haberlesinnär çıkışlar için, angılar baalı tariflerin iisiltmesinnän getirmeklerdä Moldova territoriyasında Renni, Curculeşti hem Galaţ portlarına dooru, sölener haberdä. Agrariyalar hem kovancılar toplandılar bir erä, ki korumaa kovannarı himiyadan, angılarını çiftçi bölümündä kullanêrlar. Olsun kolaylık paylaşmaa eni informaţiyaylan onnara deyni Bee Protect elektron sisteması kuruldu. Orada mutlaka lääzım kovancılar registraţiya geçsinnär. Kovancılık için kanonunda yazılı, ani kim inkär edecek, cezalanacek. Taa geniştän süjetimizdä. İlkyazın hem yazın hotulları nereyi götürmää, ki çiftçilik uurunda kullanılan himikatların beterinä kovannar zehirlänmesinnär hem zararı görmesinnär. Bu önemni bir problema kovancılar için. Onnar korkêrlar, ani kovannar zehirleneceklär. Kimi sıra zararın sayısı üzlän bin ley kurêr, söleer Moldova kovancılar asoţiaţiyasının başı İon Maksim. В этом году было 7 мая, были протравлены две пасеки. Bu yıl may ayın 7-sindä burada, Gagauz Erindä, yakın 160 kovan aylesi himikatların beterinä zehirlendi hem öldü. Системе, а также они не оповестили друг друга или через примарию хотя бы. Bu türlü olaylar olmasınnar deyni kovancılar hem çiftçilär birliktä işlesinnär lääzım. Bunun için Moldova kovannar asoţiaţiyasının iniţiativasına görä Bee Protect elektron sisteması kuruldu. Burada hepsi kovancılar lääzım belli etsinnär, angı kırlarda ya da daalarda hotullarını erleştirerlär, kaç kovan aylesi orada var hem ne kadar vakıt hotullar bu belli edilän erdä bulunaceklar. Çiftçilärsä lääzım haberlesinnär kovancıları, ne zaman kırlarını, baalarlarını ya da meyva başçalarını serpmää himikatlarlan başlayaceklar, urgulêêr İon Maksim. Статья 13 написано, что каждый, кто производит какие-то работы по опрыскиванию, обработке полей и садов, Çiftçilär meralarını himikatlarlan serpmää en az 48 saat kaldıynan bu elektron sistemasında kovancılara mutlak haber versinnär lääzım, ani var neetleri bu işi tezlää yapmaa. Bu haberi o saat kovancılar kablederlär, da onnarın olêr kolaylıkları vakıtçasına hotullarını alıp başka bir erä götürmää ya da kapamaa onnarı bir vakıda. Обработках. И принять меры либо по перемещению пчёл, либо по их закрытию на момент опрыскивания. Kovannarı himikat otalanmasından kurtarmak için maasus kanonnara diişilmeklär dä giriştirildilär. Onnara, kim Bee Protect elektron sistemasını kullanmêêr, kim burada vakıdında lääzımnı haberleri yapmêêr, para cezası koyulêr. Статья 20 или 21 закона о пчеловодстве гласит так. Kanonda yazılı, ani o, kimin beterinä kovannar zehirlendi hem öldü, kovancılara parayı çevirer. Hem kovannar için, hem dä toplanılmadık bütün yılın süresindä bal bereketi için. Пущенная выгода за целый год. Bir kovan aylesinin paası, İon Maksimin laflarına görä, 3000 leydän 5000 leyä kadar kurêr. Toplanılmadık bal bereketi için kompensaţiya maasus formulaya görä sayılêr, çizgiledi uzman. Bee Protect elektron sisteması USAID kurumunun finans yardımınnan kuruldu. Sistemanın başarılı kullanılmasını ANSA kurumu göz altında tutêr. Valentina Çoban, Aleksandr Glekov, Zinaida Kanţer, GRT Haberlär. Moldovanın fermerleri genä protest akţiyalarına çıkêrlar. Fermerlerin kuvedi asoţiaţiyası söleer, ani kapalı olaceklar Leuşen hem Skulen gümrük portları hem Hınçeşti, Löva, Argeev, Rezina hem Belţı yolları. Eer akţiyadan fayda olmarsaydı, ozaman pazertesi günü sabaalendän Kişinöva gideceklär fermerlär kendi tehnikasınnan, ük maşinalarlan hem başka transportlarlan, haberleer unimedia.info. Fermerlerin kuvedi asoţiaţiyası bütün devlettä kurdu küçük hem orta fermerlerin, angılar bankrot uurunda bulunêrlar, protest akţiyasını. Bu olaya katıldı 1000-dän zeedä fermer hem 550 parça çiftçilik tehnikası Moldovanın may herbir dolayından. Lääzım nışannamaa, ani akţiyanın ilk günündän fermerlär kapadılar birkaç marşrutu: ölä nicä Kauşenı, Ştefanvodı, Kişinöv, Leuşenı, Löva, Kantemir, Edinţı, Belţı hem Kaul, Kantemir. Haberleeriz, ani iyün ayın 8-indä protest ilerleyecek taa birkaç dolaylarda, söleerlär fermerlär. Büün, iyün ayın 8-indä, çok uşaklı anaları bütün Gagauziyadan Şannı Ana ordenini verdilär. Ödül veriler anaların zaameti için. Bir türlü sayıda vakıt herbir uşaa vermää hem bir türlü sevdayı pay etmää olêr kimär sıra zor. Maasuz te o aylelerdä, neredä üç, dört ya da taa zeedä uşak terbiediler. Gagauz analar bu davayı üüsek uurda çözerlär. Büük aylä onnarın istemesi, angısı aslıya çıktı hem büük kısmet getirdi, nışannêêr Gagauziya başkanı İrina Vlah. Мне тоже посчастливилось стать мамой. Я тоже прожила эти счастливые моменты. Материнство подарило мне бесценный Yaşamak çekeder anaylan barabar. Anaların gücü kimär sıra en kaavi, ne var dünnedä. Büün eminim, ani bütün dünnenin anaları toplanarsaydı, dünnedä hiçbir sıra olmayaceydı hem olmayacek cenk. Saa olunuz zaamet için. Büük saygı sizä. Судьбу своих детей. И заставляет нас сочетать эти качества: нежность, строгость, в той пропорции, которую каждая мама определяет сама. Şannı ana ödülü kabletti aylä, angısında terbiediler sekiz uşak. Çok uşaklı ana Lüdmila Çerniogla başarılı ana sorumnuluklarını yapêr, cümnä yaşamasında pay alêr. Конечно, эмоции переполняют. Я хочу сказать большое спасибо. Duygular buuldêr. Saa olun hepsiniz, kim hazırladı bu olayı. İslää yortu geçer. Нашему башкану Ирине Фёдоровне Влах за такой замечательный праздник. En çok zaamet analara düşer, ama bobalar da, angıları gözä çarpmayan kimär sıra kalêrlar, büük rol uşakların yaşamasında oynêêrlar. Вы знаете, многодетность не всегда поощряется, люди часто избегают этого. Siz bilersiniz mi, ani büün siirä çok uşak isteer duudurtmaa. İnsan çok soruş verer. Elbetki, o büük bir dava. Çok uykusuz gecä geçireriz. Ama biz büün yaşamanın ii bir etapındayız. Var büük uşaklarımız, küçük tä. Biz üürendik yaşamaya. Allah versin dayanmak, kuvet hepsimizä. И силы, и здоровья, и крепости, и идти дальше этим же путём. Чтоб Бог благословил, чтобы Ko Allah korusun, taa zeedä saygı hem yardım olsun dolay hem devlet kuvetlerdän çok uşaklı aylelerä. Şindiki zaman zor onnarı terbiä etmää, büütmää, üüretmää. Помогает. Это великое благословение. Да благословит в этом вас Господь. Ödülü kabletti Çadır muniţipiyasından İvanovı aylesi dä. Karı-koca Elena hem Dmitriy büüderlär altı uşak. Onnar büük örnek genç aylelerä. Это действительно очень волнительно. Я сожалею, что нашего папы нет. Saa olun, duygulanêrım. Ko hepsi istesin hem duudurtsun çok uşak. Всем желаю, не останавливайтесь. Рожайте. Aylelerä, angıları ödülleri kablettilär, hep ölä baaşışları da verdilär hem bir keret para yardımını. Bölä türlü olay Gagauziyada 2020-nci yıldan geçiriler. O zamandan beeri 18 ana avtonomiyadan Şannı ana ödülünü kablettilär. Marina Topal, Grigoriy Stavilov, Zinaida Kanţer, GRT Haberlär. Dünkü kultura komissiyasının oturuşunda kabledildi kanon iniţiativası şannı günnär için her yıl Moldovada nışannanacek raktan ilaçlanan milli günü. Proektlän çıktılar Действие hem Солидарность frakţiyasının deputatları. Bu, böleliklän raktan ilaçlanan milli günü nışannanacek iyün ayın ilk pazarında. Bu yıl regional sport liţeyini internatı 30 uşak başardı. Plana koyuldu taa zeedä eni üüretim yılında uşakları kuruma kabletmää. Zinaida Kanţer üürendi, nicä çempionnarı liţeydä terbiederlär. Nicä söleerlär, çalışmasız çıkarmayacan balıı da deredän. Ölä sportta da. Geçirmediynän sınışları yok nicä etişmää üüsek çıkışlara. Sert günün planı, iki kerä geçirmää sınışları hem istemäk üürenmektä kalkmaa üüsek uura kaavileştirerlär güüdeyi, söleerlär sport liţeyin üürenicileri. Onnar kendileri ayırdılar almaa bilgileri maasuz bu üürenmäk kurumunda, ki isteerlär olmaa becerikli sportçu. Большая перспектива в будущем пробиться. Büük perspektiva ileri dooru gitmää dünnä yarışmaklara, olmaa trener, kazanmaa master adını. Burada hepsi erindä, общежитие, sınışlar, okul pek uygun. Тут питание хорошее. Datlı doyurêrlar, sınışlar. Üürenmäk burada taa ilin, ne kadar başka okullarda. Burada üürederlär ii, trenerlär kaliteli, hepsi erindä. Bir erä evdän diil lääzım gitmää. Burada diil pek kolay sıra geler uydurmaa üürenmeyi hem sportu. Olêr zorluklar kimär kerä, ani dersleri kaçırêrsın yarışmaklar için. Onun için lääzım her kerä çalışmaa. Bu yıl sport liţeyini başaracek 30 uşak. Bu dokuzuncu hem 12-nci klasların başarannarı beş sport bölümündän. Nicä urguladı üürenmäk kurumunun başı, başarannarın bir payı var nicä ilerletsinnär kendi üürenmesini. Ama kabledeceklär eni uşakları da. Bu iş için onnarda zorluk yok. İsteyän üürenmää sport liţeyindä her kerä var çok. Biz bu yıl koyêrız aşaa-yukarı bir 30 uşak bu yıl gidecek bizdän. Dokuzuncu ve 12-nci klaslardan. Eni gelennerä biz bu yıl alacez 30 en azdan, ama olacek bekim 40 ta, 50 dä uşak. Biraz olsun bizdä geeri dönmää isteyännär için alêrız bir 5-10 uşak taa zeedä. 8 yılın içindä beşinci klastan 12-nci klasadan çocuklar hem kızlar zanaatlanêrlar serbest, grek-rim güreşinin, taekvondo, boks hem futbolun. Bu yıl üürenmäk kurumunun kumbarası doldu eni ödüllärlän halklararası hem devlet yarışmaklarından. Serbest güreşmedä hem grek güreşmesindä sportçular ii gösterdilär kendilerini devletin çempionatında, kazanıp üüsek erleri. Sport hareketindä bizdä bu yıl hepsindä var kimdän örnek almaa. Bizdä bu yıl greko-rimskiy güreştä çok islää bir çocuk büüyü, Andoni Nikita. Çok büük umutlar gösterer ileri dooru. Çocuun vakıdı da var, o büük, mesela 16 yaşında, ama ona var üürenmää burada taa 2-3 yıl. Biz sanêrız, ani ondan çok gözäl bir sportçu olacek. Boksta bizdä var beş olan, beş çocuk. Ani bu yıl gösterdilär çok büük başarılar. Etişmää deyni üüsek başarılara sportta, terbiedennärä deyni yapıldı hepsi koşullar, nicä üürenmäk tarafından, ölä dä sınışlarda. Üürenmäk klaslarında koyulu eni tehnika. Zalada da yapılı hepsi koşullar, ki uşaklar kaliteli hazırlansınnar sıradakı yarışmalara. Nicä söleerlär trenerlär, taa ii olsun koşullar deyni uşaklara lääzım genişletmää yaşamak erlerini, ki onnar komfort duysunnar kendilerini. Geler küüdän, küülerdän çok uşak bizä gelerlär yazın пока antrenman yapmaa. Şindi biz hazırlanêrız пятый klasa, düşüneriz kalmaa bir 10-15 uşak. Enidän çekederiz toplamaa uşakları, deyni taa öteyä işlemää. Bu yıl sport liţeyin futbol komandaları üüsek uurda pay aldılar devletin çempionatında, kendi yaş kategoriyalarında da kazandılar hakı pay almaa üüsek divizionda. Nicä söledi trener Aleksandr Georgiev, bu ii örnek başka uşaklara deyni, angıları isteerlär üürenmää maasuz sport liţeyindä. Taekvondo bölümü dä bu yıl plana koydu 10 uşaktan zeedä kabletmää. Uşaklar üürenerlär, hem var возможность onnarda gitsinnär başka regionnara, соревнования. Olarsa возможность, biz bir 10 uşak toplarsaydım bän, olacek genä fayda uşaklara da, bizä dä, bizim liţeyä olacek fayda. 20 yıldan zeedä nicä çalışêr sport liţeyi, okul verdi çok becerikli sportçu, angıları büük hodulluklan kaldırdılar hem kaldırêrlar devletin bayraanı türlü dünnä hem Evropa yarışmaklarında. Bu Nikolay Grahmets, İlya Argatu, Andrey hem Aleksandr Romanovlar, angıları büün vererlär kendi becermeklerini genç sportçulara. Sport liţeyindä üürener 150 uşak Moldovanın üülen tarafından. Zinaida Kanţer, Aleksandr Glekov, GRT Haberlär. Moldovada perşembä günü hava güneşli. Devletin meteostanţiyasının haberinä görä, bütün Moldovada, Moldovanın teritoriyasında hava olacek yaamursuz, kimi poyraz dolaylarında hava olacek bulutlu. Lüzgär yufka üülen gündüzü tarafından esecek. Komratta hem Kaulda gündüz 28 gradus sıcak olacek, Kişinövda 26 gradus sıcak, gecä zamanında 15 gradus. Gelän günnerdä havanın durumu diişilmeyecek. Çadırda gündüz bekleniler açık hava, 27 gradus sıcak. Gündüz hem 12 gradus gecä. Valkaneştä iyün ayın 9-unda da soluk ısınacek 28 gradusa kadar gündüz hem 11 gradus gecä. Böläydi hepsi haberlär bu saada kadar. Okuyun hem siiredin bizim haberlerimizi grt.md, Facebook, YouTube sayfalarında. Kalın saalıcaklan.